Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Azaro por Wild Mint. Iyan ni siya ni Azaro. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag udit walet ni siya, bot ang balon, layo pa lang masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahang nga matugnaw nga aquatic. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sa mga nota. Kag ang mga nota ay mint, patchouli, kag calypsone. Te, ang mint, amo na siya ang makahang nga matugnaw nga hamot nga masimutan mo sa sini nga pahamot. Kag patchouli nga may pagkaduta. Kag calypsone, nang dusandiya na siya nga tupad sang baybay. Amo na siya kung simutan na. Te, kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!